Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Self Love. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Oh, apay a kasta ti panagsennaaymo, Rachel? Adda kadi parikutmo? Parikutko ni Jason. Diak ammon no ania ti aramidek. Ha? Apay? Adda manen sabali a babaina? Adtoy, oh. Kitaem daytoy ladawan nga insend ni Bianca kaniak. Nakitana manen ni Jason idiay ili. Kaduana daydiay a Diana. Ay, unayen dayta nga ama ti anakmo. Talaga a saannan a maikkat ti kinababaerona. Dayta ti ugali ti maysa a lalaki a narigat nga ikkaten. Mariribukanak a talaga. Diak ammon ti panunotek. Napakawanko la ngarud idin. Ngem nagbabai manen. Ulit-ulitenna. Ti kasayaatan nga aramidem, panawamon. Awan magun-odmo iti lalaki a kas kenkuana. Ha? Napia pay ti manginum, ta mabalin nga agbaliw. Ngem ti babaero, saanen. Isu a panawamon tapno awanen ti sakit ti ulom. Total, saankayo met a nagkallaysa. Ken maysa, ammok a kabaelam a padakkelen diay anakmo a sika laeng. Ay na, Fred, aya. Dika man aglidliday a kasta. Apay, masayanganka aya iti kas ken ni Jason a babaero, a? Ay na, panawamon kunakto met. Pampanunotek la ngamin ti anakmi, friend. No awan la ti anakmi a ket idi pay la koma a pinanawak. Ngem ipagpagapuk laeng iti anakmi. Wen, maawatak ti kayatmo a sawen. Ngem sika met ti nakakaasi iti kasdiay nga ar-aramidenna. An-anuem ti maysa nga ama no iresponsable met? Sakit laeng ti ulo ti ipapaayna kadakayo iti anakmo. Isu a para kaniak, kasayaatan nga aramidem, panawamon. Husto dagiti gagayyemmo, anakko. Nanang. Siak nga inam, mariribukanak met para kenka. Ngem maymaysa laeng ti maisingasingko nga aramidem. Ikkam iti pagnakman daydiay a Jason. Kinapudnona, diak koma kayat a maisinakayo. Ngem kas makitak, sika met ti ad-adda a nakakaasi iti ar-aramidenna. Nabambannogakon, Nanang. Nabambannogakon a mangaw-awat iti ugalina. Kanayon lattan a siak ti agad-adjust para kenkuana. Dayta ngarud ket. Isu nga uray siak nga inam, masaksaktan iti kasta a makitkitak a kasasaadyo. Isu a dumngegka koma. Ammok nga ay-ayatem pay laeng daydiay a Jason. Ngem umuna koma pay nga ayatem ken ipategmo ta bagim. Ay na, Manang, dika kadi aglidliday a kasta. Husto laeng daydiay nga inaramidmo a pinapanawmo ni Manong Jason idiay balayyo. Wen, adingko. Husto daydiay nga inaramidko. Nagsakit para kaniak. Ngem ammok nga in-inutkonto met la a maaklon ti amin. Dayta diay kanayon nga ibaga ni Nanang, nga ayaten nga umuna ti bagi sakbay ti amin. Iti kasta, saanka unay a makarikna iti liday no bilang laeng. Wen ngarud, ngem ania ngay ngarud? Ay-ayatek ngamin ni Jason. Napudno ti panagayat ken pammategko kenkuana. Isu a kastoy met ti pannakapasakit ti riknak ita, nga adda sabali a babai iti biagna. Dika madanagan, Manang. Maka-move on kanto met laeng. Saan a deserve ni Manong Jason ti panagayatmo. Dika man aglidliday a kasta, Rachel. Masuronak a mangkitkita kenka iti kasta a langam. Dimo kunaen a nalidayka gapu ta awanen ti babaero nga ama ti anakmo? Diak mailibak, friend. Diak maliklikan a panunoten ni Jason. Uray kasdiay a nagbabai, maaklonko latta a nagbiddut. Ania? Ay na, matungpakan san. Ania? Diak ammo ti aramidek kenka. Friend, ammok ti ibagbagak. Ania nga ammom ti ibagbagam? Oy, pangaasim man, a. Lipatemon daydiay a lalaki. Kasta la unay ngaruden a sakit ti nakem ti impaayna kenka. Maaklonmo pay laeng. Ay na, saanen a panagayat dayta, friend. Amangan no kinamaagen dayta. Diak ammo no ania a klase ti panagpampanunot ti adda kenka. Naaramidna la ngaruden amin kenka dagiti saan a rumbeng, ngem mapakawanmo latta? Ay, nay! Dimo koma met pagbalinen a nakakaasi ti bagim gapu laeng ken ayat. Ay! Ne, apay ngay a saan a simrek ni Rachel ita, friend? Wen ngarud, friend. Saanna met nga impakpakaammo kaniak a saan gayam a sumrek ita. Apay ngata? Unay metten daydiay a gayyemta. Saan man la a nag-text a saan gayam a sumrek. Sigurado nga adda laeng manen idiay balayda. Agkulkulong laeng idiay siledda. Dina latta maaklon ti kaawan diay babaero nga ama ti anakna. Isu a kasdiay. Ay, kasta unay ti panagayatna iti daydiay a lalaki. Ngem, Ania ngarud? Ti nasayaat, mapanta man ketdi sarungkaran inton bigat. Wen a, mapanta idiay balayda. Sarungkaranta ti gayyemta. Pangngaasim kadi, anakko. Manganka koma met. Manon nga aldaw a kastaka? Nanang. Aginggat kaano a kastaka lattan? Lipatemon daydiay a Jason. Panunotem koma met dayta bagim ken ti anakyo. Panunotem ti pagsayaatanyo. Nanang. Dimo kunaen a no bilang ta agkiddaw iti pammakawan ket aklonem manen. Ay, nalabes daytan. Saanen a panagayat dayta, anakko. Dika koma agbalin a martir. Ngem, Nanang. Manipud nagdennakayo a naaddaankayo iti anak, pasig a sakit ti nakem ti impapaayna kenka. Nalabes met ngamin ti kinaanusmo, anakko. Imparupana pay kenka a luklukuennakan. Ngem masdaawak man gapu ta maaklonmo latta. Nanang. Ay, agpanunotka a naimbag, anakko. Kas naibagakon, un-unaem nga ayaten ken ipateg ta bagim. Maikawaak pay ketdin a makakita kenka, Manang. Ha? Apay a nakunam dayta? Wen a, gapu ta kalpasan ti makatawen, manipud pimmanaw ni Manong Jason, nagsubli manen ti sigud a ragsakmo. Sika talaga, adingko. Ti la madmadlawmo. Ibagbagak laeng ti pudno, Manang. Maragsakanak met a makakita kenka. Ngamin, naragsakka. Ngem, mabiit laeng. Ania kadi ti kayat a sawen dayta a ragsakmo? Naka-move on ka kadi? Wenno, addan sabali nga ay-ayatem? Ania? Uy, sika a talaga. Damagko ngamin nga aggusto kano kenka ni Manong Marvin. Ha? Ay na, Manang. Ammokon ti maipapan iti dayta. Awan met dakesna no agdaton kenka ni Manong Marvin. Nasingpet met. Ken agbagaykayo a dua. Uy. Nagmayat ti panagis-isemmo, kabayatan ti panagselselpon mo, a, pare. Kasta talaga. Nangruna no babai ti ka-chat-chat. Ha? Asino ngay met ti ka-chat-chat mo? Asino koma pay ngay? Ni Rachel. Rachel? Asino a Rachel? Diay anak kadi ni baket Mona? Wen, pare. Aggustoak a talaga kenkuana, idi pay laeng. Ngem, ita laeng a naaddanak iti tured a makisarita kenkuana babaen iti Messenger. Nasayaat ngarud no kasta. Ket Agchat-chat met la kenka? Ay, ket wen a, siak pay ti kunam, pare. Panagkunak ngarud, ket adda namnamak kenkuana. Aya? Isu ngarud a planok nga agpudno kenkuana, pare. Ay ket, idiay balayda ti pangibagaam iti ayatmo. Saan a dita Messenger. Pasiarem ni Rachel ket ipudnom kenkuana ti ayatmo. Donna, anakko, adda kadi madmadlawmo iti kabsatmo? Aniat kayatyo a sawen, nanang? Madlawko ngamin a kasla naragsak itan. Ay, nanang, saankayon a masdaaw no apay a naragsak ni Manang. Adu ngamin ti sutorna. Ay, siempre, naragsak. Sutor? Asino ngay ti sutorna? Ni Manong Marvin, nanang. Diay kabsat ni Manang Ellen, idiay ili. Ania? Isu a saankayon a masdaaw no apay a naragsak ni manangko. Ania ti ammoyo? Amangan no ni Marvin ti talaga a para kenkuana. Apay, agdatdaton kadi kenka ni Marvin, anakko? Ha? Naibaga ngamin ni adingmo kaniak. Isu a damdamagek. Saan pay, nanang. Ay, anakko, awan met dakesna no ibagam ti pudno. Ken awan met dakesna no aggustoka man kenkuana. Ni nanang met. Mano metten a tawen ti napalabas manipud pimmanaw ni Jason. Gapu ta addan sabali a babai a kadendennana. Isu nga awan parikut no makariknaka met iti ayat iti sabali a lalaki. Saankayo met a nagkallaysa ken ni Jason. Ken sigun iti damagtayo, nagkallaysadan iti asawana ita. Nanang. Amangan ngamin no panunotem a saanak nga umannugot no bilang laeng. Ay, adda kenka daytan, anakko. Ngem ne, ti kanayon nga ipalpalagipko kadakayo nga agkabsat, no agayatkayo, unaenyo ti bagiyo sakbay ti asinoman dita. Uy, palaging nakangiti. Ha? Asino ngay met ti mangpapaisem kenka, friend? Ay na, friend, agbuybuyaak laeng iti reels. Isu ti katkatawaan. Dinak man pagbalinen nga awan ti ammona. Ammok dagita a panagis-isem. Siguro, inaklonmo ni Marvin, ania? Ah? Ay na, nagasatka no bilang laeng, friend. Apay a nakunam dayta? Uy na, gapu ta nagtaer. Adu dagiti babbai nga aggusto kenkuana. Isu a suerteka, gapu ta sika ti nagustuanna. Sika talaga. Ti la ibagbagam? Ay, pudno ti ibagbagak, Rachel. Isu a no bilang ta ipudnona ti panagayatna kenka, aklonemon. Ta amangan no agdaton pay iti sabali. Ania? Uy, naidumduma ti pormam ita, a, Pare Marvin. Ay, ket siempre, a, pare. Talaga a naidumduma. Gapu ta naidumduma met a tao ti makagapu. Anian? Papanam aya ngamin? Mapanka kadi agrelax idiay ili? Awisannak met a. Saan, pare. Mapanak idiay ayan da Rachel. Sarungkarak man. Uhuy. Talaga a rimmuaren ti kinaturedmo, a, pare. Wen, pare. Ket ipudnokon a talaga ti panagayatko kenkuana. Rachel, diak ammo no kasanok nga ibaga kenka. Ha? Ay-ayatenka unay, Rachel. Idi pay laeng a nakariknaak iti panagayat kenka. Isuna laeng, ta mabainak nga agdaton kenka. Nakitak ngamin nga adu dagiti babbaro nga agdatdaton kenka. Marvin. Sapay la koma ta dinak paayen. Napudno ti panagayatko kenka. Agyamanak no kasta. No bilang man ta aklonennak, ikarik a saankanto pulos a pasakitan iti kaanoman. Ay-ayatenka unay. Saan laeng a sika, no di ket nangruna ti anakmo. Ibilangko kas pudno nga anakko. Sungbatan ngata ni Rachel ti panagayat ni Marvin? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Self Love. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Donabel Aran, ken iti met direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kasta unay a liday ti impaay ni Jason ken ni Rachel. Gapu iti dayta, nakuna dagiti gagayyem ni Rachel a panawanna laengen daytoy. Ngem kasta unay ti panagayat ni Rachel ken ni Jason. Ngem awan ti naaramidanna. Mano a tawen ti napalabas, sakbay a naaklon ni Rachel ti amin. Iti sabali a bangir, impudno metten ni Marvin ti panagayatna ken ni Rachel. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Self Love. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ay-ayatenka unay, Rachel. Idi pay laeng a nakariknaak iti panagayat kenka. Isuna laeng, ta mabainak nga agdaton kenka. Nakitak ngamin, ket adu dagiti babbaro nga agdatdaton kenka. Marvin. Sapay la koma ta dinak paayen. Pudno ti panagayatko kenka. Agyamanak no kasta. No bilang man ta aklonennak, ikarik a saankanto pulos a pasakitan iti kaanoman. Ay-ayatenka unay. Saan laeng a sika, no di ket nangruna ti anakmo. Ibilangko kas pudno nga anakko. Marvin, ay-ayatenka met. Ha? Kayatmo a sawen? Datan? Wen, mariknak met ngamin ti kinapudnom. Isu nga awan ti makagapu a saanka nga ayaten. Oh, ay na, agyamanak unay, Rachel. Agyamanak. Nay, nagsapaka met a nagluto, anakko. Wen, nanang, nasapaak a nagriing, isu a nasapaak met a nakaluto. Ita man pay a masapsapaka nga agririing, anakko. Sigud met a saanka a kasta. Ni nanang met. Nasapaak laeng a, gapu ta kayatko a siak ti agluto iti balonen ni Mika idiay pagadalan. Ay, kasta kadi. Ay, kunak la ketdin no inspired toy anakko. Ay, ni nanang a talaga. Adda payen inspired nga ammoyo. Ay, ket wen a. Isu nga agpunnoka a, no agayan-ayatkayon iti daydiay a Marvin. Ha? Ay, wen, nanang, inaklonkon ni Marvin. Agayan-ayatkamin. Ay, kasta kadi. Ay na, maragsakanak para kadakayo a dua. Isu met la gayam a madlawko a talaga nga inspiradoka, anakko. Ay, maragsakanak para ken ni manangmo, anakko. Wen a, nanang. Uray siak ket maragsakanak met para kenkuana. Ay, kamaudiananna, mamimpinsan met siguron a malipatanna daydiay a Jason. Wen, nanang, sapay la koma ta agtultuloy ti kinaragsakda a dua ken ni Marvin. Ken sapay la koma ta dina ar-aramiden iti kabsatmo ti kas iti inaramid idi ni Jason. Uy, sabali a talaga ti isemmo, sika, babai. Wen ngarud, friend. Addan sa ketdi ilimlimedmo kadakami, a. Ania koma ngay ti ilimedko kadakayo? Amangan met no agayan-ayatkayon ken ni Marvin, ngem dimo la ipakpakaammo kadakami. Ania? Awan met ti dakesna no ibagam kadakami ti pudno. Saankami met nga agbalin a lapped iti relasionyo no bilang laeng. Maragsakankami ketdi, a. Ala, ibagak man laengen. Wen, agayan-ayatkamin ken ni Marvin. Ania? Aklonem met la gayam. Pinabayagmo pay laeng. Ay na, congrats, friend. Addan love life mo kalpasan ti mano a tawen. I'm happy for you. Naimbag nga orasyo, Nana. Ay, kasta met kenka, Barok. Saan kadi pay a simmangpet ni Rachel? Awan pay ngarud. Adda siguro napananna, isu a narabian. Ah, kasta. Umunegka a, Barok. Urayem lattan ti anakko no adda napateg nga ibagam. Sige ngarud, Nana. Ket agyamanak unay. Ha? Regalom daytoy para kadakami iti anakko, Marvin? Wen, para kadakayo dayta. Ay na, agyamanak unay. Awan aniamanna. Ket sapay la koma ta magustuanyo. Magustuanmi a talaga. Kinapudnona, ita laeng a makaawatkami iti regalo a kastoy. Ket manipud pay kenka. Ah, kasta? Saan laeng a dayta ti kabaelak nga ited kadakayo. Adu pay, sapay la koma ta maragsakankayo nga agina iti bassit a banag nga it-itedko. Ay na, gapu laeng ta addan kaayan-ayatmo, busy-ka a kanayonen. Dimo pay ma-replyanen dagiti message-ko kenka. Ha? Idi rabii pay laeng nga agmes-message-ak kenka, ngem dimo met basaen. Nag-message-ka gayam. Ay na, pasensiakan, friend. Ay na, pasensiakan a talaga. Ti met ngamin message ni Marvin ti kitkitaek. Ay, no dimo pay imbaga, talaga a saanko a kitaen. Ammom, friend, manipud agayan-ayatkayon iti daydiay a Marvin, no maminsan, maliplipatamon nga addakami a gagayyemmo. Ha? Addaytaka manen. Addaytaka man a kunakon. No agayatka, talaga a malipatamon amin nga adda iti aglawlawmo. Ay na, friend. Ay, Rachel, a. Kas iti kanayonko nga ibaga kenka, no agayatka, saanmo nga ited amin a panagayatmo. Ngamin, iti aniaman nga oras, mabalin nga agbaliw ti maysa a tao. Ay, nasayaat met ta imbagam dayta kenkuana, friend. Ay, wen. Imbagak a talaga. Makaammo metten a no nasair ti riknana iti imbagak. Idi pay laeng a pampanunotek nga ibaga dayta kenkuana. Gapu ta idi pay laeng, nadlawkon a kurang laeng ket aramidennan a lubongna daydiay a Marvin. Madanaganak, amangan ngamin no masair. Makaammo no masair, basta para kaniak, imbagak laeng daydiay ta pagsayaatanna met. Manipud agayan-ayatdan iti daydiay a Marvin, nalipatannan ti aglawlawna. Wen ngarud, naka-focus lattan iti kaayan-ayatna. No maminsan, saan payen a makapangpangan. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Ay na, no adda dida pagkinnaawatan, apektadon ti aminna, saan payen a mangan. Nadlawko daytan idi pay laeng. Ay wen, pudno ta nakunam, friend. No agapada, apektadon ti aminna. Oh, apay a nakaul-ulimekka, Marvin? Ha? Ay, kua. Adda la ngamin pampanunotek. Ibagam no aniaman dayta. Adda koma isingasingko kenka. Ha? Agdennatan. Ania? Ay-ayatenta met ti tunggal maysa, saan kadi? Isu a pangaasim, umannugotka koman. Marvin. Dika agdanag. Aramidek ti amin. Ad-adda pay nga aggagetak tapno makaurnongak. Ket agkallaysatanto. Awan met parikut kadata a dua. Ay-ayatenka. Ket ammok a kastaka met kaniak. Isu a pangaasim, umannugotka koman. Ay, naklaatak ngamin iti dayta nga imbagam. Ngem no mabalin, Ikkannak koma pay iti sumagmamano nga aldaw tapno makapagpanunotak a naimbag para iti dayta a banag. O sige, no dayta ti kunam, agpanunotka pay ngarud a naimbag. Ket sapay la koma ta umannugotka. Adda kenka dayta, anakko. Saanka met a mabalin a kontraen no aniaman ti desisionmo. Nanang. Addakan iti husto nga edad. Isu nga ammom no aniat pagsayaatam wenno pagdaksam. Nanang. Ti maibagak la kenka, panunotem a naimbag dagiti desisionmo iti biag. Ken maysa, kanayonko met nga ibaga kenka. Uray agayatka, kitaem nga umuna ta bagim. Saanmo koma nga ipaay amin iti tao nga ay-ayatem. Ipategmo pay nga umuna ta bagim. Ania? Agdendennakayon iti daydiay a Marvin, friend? Wen, friend. Ay na, no impakaammom siguro kadakami idi pay laeng, amangan no saankami nga immannugot. Wen ngarud, friend. Wenno, inggagaram a saan nga impakaammo kadakami, gapu ta ammom a lapdanmi ti desisionmo. Saan met a kasta. Unaykayo metten. Oy, Rachel. Uray agdendennakayon iti daydiay a Marvin, pangngaasim koma a. Ta saanmo nga ar-aramiden ti kas iti inaramidmo idi ken ni Jason. Ha? Aniat kayatmo a sawen, friend? Ti kunak, saanmo koma nga ipaay ti amin wenno ited ti aminmo kenkuana. Amangan no isu man laengen ti pagtayyekan ti lubongmo. Wen ngarud. Ania? Ammokon ti ugalim no maipapan ken ayat. Kurang laengen aramidem a lubongmo ti tao nga ay-ayatem, nga uray awanen ti mabati para kenka. Ket pudno met ti ibagbagak a, saan aya? Tapno ammuam, ita a panawen, manmanon ti tao nga agtalinaed ti kinasayaat iti panunotna. Kaduan ket nalaka nga agbaliw iti aniaman nga oras. Ibagbagak daytoy gapu ta diak kayat a masaktanka iti husto no bilang laeng. Sapay la koma ta maawatam ti kayatko a sawen. Oh, rabiin, manang. Ngem immaykayo pay laeng nga aggina ditoy balay. Wen ngarud, adingko. Umayko koma ngamin ibati ni Rose kenka. Sika koma pay laeng ti makaammo kenkuana, ha? Umayko met la alaen inton madamdama. Ha? Apay, sadino ti papanam? Mapanak biit idiay ili. Sukonek ni Marvin. Ania? Immawag ngamin itay. Kunak no adda pay laeng idiay trabahona a nag-overtime. Ngem saan met gayam. Ta adda idiay inuman a nabarbartek. Ania? Ay, madanaganak ngamin, adingko. Amangan no dina kabaelan ti agawid nga agmaymaysa. Nangruna ket nabartek. Isu a mapanko laengen sukonen. O sige, agan-annadka. Idi naminsan nga aldaw, kasta manen. Napanna manen sinukon ni Marvin idiay ili. Gapu ta kasta unay kano ti bartekna. Sa ita, kasdiay manen. Wen ngarud, nanang. Maasianak payen ken ni manang. Ay, dayta la agas-asikaso iti nabartek ti ar-aramidenna. Ay, sigud met a saan a kasdiay daydiay a Marvin. Apay ngay itan a kasdiay metten? Diak man ammo, nanang. Masdaawak ngarud ken ni manang. Gapu ta naanus latta a mapan mangsuksukon ken ni Manong Marvin iti inuman. Ay, masdaawka pay laeng aya. Ammom metten daydiay a kabsatmo. Nalabes no isu ti agayat. Aramiden ken ipaayna amin. Makitana la a naragsak ti tao nga ay-ayatenna. Awananka iti bain, Marvin! Ne, apay nga tinungbanak, Rachel? Ania aya ti problemam? Saludsodem pay laeng no ania ti problemak. Itay sumungsungadak, nakitak no kasano ti kinasweetyo iti babai a ka-table mo. Ania? Nagturedka metten. Imbagam kaniak nga umayka sukonen, gapu ta kasta unay a bartekmo. Ngem ita, makitak pay ti kasta nga aramidem. Aniaka metten? Rachel, gayyemko laeng daydiay. Isu ni Darlene, waitress ditoy bar. Ania ka la ketdin aya? Ania? Pangngaasi, agawidtan. Dimon urayen a diak malapdan ti pungtotko. Amangan no ania pay ti maaramidko ditoy. Ania? Ania ti aramiden ni Rachel? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Self Love. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Donabel Aran, ken iti met direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inaklon ni Rachel ti panagayat ni Marvin, ket naragsakan met ti ina ken kabsatna. Kalpasan ti sumagmamano a bulan, insingasing ni Marvin nga agdennadan ken ni Rachel, ket immannugot met daytoy. Saan a nagbayag, kellaat a nagbaliw ti ugali ni Marvin, agingga a nakita ni Rachel ti panagbabai daytoy. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Self Love. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nagturedka metten. Imbagam kaniak nga umayka sukonen, gapu ta kasta unay a bartekmo. Ngem ita, makitak pay ti kasta nga ar-aramidem. Ania ka metten? Rachel, gayyemko laeng daydiay. Isu ni Darlene, waitress ditoy bar. Ania ka la ketdin aya? Ania? Pangngaasim, agawidtan. Dimon urayen a diak malapdan ti pungtotko. Amangan no ania pay ti maaramidko ditoy. Ania? Awananka iti bain. Ibagam a gayyemmo laeng daydiay. Nagmayat ti panagin-innarakopyo itay. Ha! Saanak a bulsek. Nakitak, Marvin. Nakitak! Unayka metten. Mangibabainka. Nagpigsa dayta ngiwatmo. Makitkitam met nga adu ti tao ditoy bar. Awan bibiangko! Uray mangngegda! Sika ti awanan bain! Ay, makapaawan ganas ti kastoy. Ha? Uray kasano ti bartekko. Malagipko pay laeng ti inaramidmo kaniak idiay bar. Ania ka metten? Ipadlawmo laeng met nga awan respetom iti tao. Ania? Ania laengen ti ibaga dagiti makaam-ammo kaniak? Kaaduan ti tao, kasdiay ketdin ti ar-aramidem. Am-ammodak idiay, gapu ta idiay ti kanayonmi a pagiinuman kadagiti gagayyemko. Sigurado, inton sumaruno a mapanak idiay, kantiawandakto. Marvin. Ibagadanto a kasdiay gayam ti girlfriend-mo. Eskandalosa, kunada. Pasensiaka koman. Nabiglaak laeng idi rabii gapu iti nakitak. Saan nga umdas dayta a rason. Promise, saanen a maulit pay daydiay nga inaramidko. Siguraduem laeng. Maminsan pay nga aramidem daydiay, makaramanka kaniak. Nagsakit a talaga ti nakemko, Nana. No apay a naaramidna ti kasdiay kaniak. Ay, kitaem a, anakko. Amangan ketdi met no pilpilitem laeng manen ti bagim nga aw-awaten ti kasdiay nga ar-aramidenna. Nana. Ay, kitaem a, saanmo koma met a pagbalinen ti bagim a nakakaasi gapu laeng kenkuana. Siak ngaruden ti agpakpakumbaba kenkuana, Nanang. Ay, unay metten. Isu ti nakaaramid iti saan a nasayaat. Ngem siak pay ti nagkiddaw kenkuana iti pasensia, tapno laeng saankami nga agapa. Ay, unay daytan. No kasta met laeng a kanayon, ay, awanen a. Maruam diay tao. Nanang, ay-ayatek ni Marvin. Isu a diak kayat nga adda ti saanmi a pagkinnaawatan. Isu a no kasapulan nga ibabak ti pride ko, aramidek. Basta agtalinaed ti nasayaat a linnangenmi. Ania? Unaykan, pare. Naimbag man ta saan a nakaunget ni Rachel gapu iti inaramidmo. Nakaunget idi addakami pay laeng idiay bar. Ngem idi nausawanak, mayaten. Ania? Isu pay ngarud ti nagkiddaw iti pammakawan kaniak. Isu nga ammok a kasta unay ti panagayatna kaniak. Dina kayat a mapukawak kenkuana. Ngem nalabes met dayta, pare. Amangan no maumanto kenka no kastam latta nakanayon. Ti kasayaatan nga aramidem, liklikamon daydiay a Darlene. Nagsingpet ni Rachel, ngem kasta ketdin ti ar-aramidem. Sika ketdi met, pare. Ugaling pogi. Ania ketdin aya? Ngem saan a nasayaat dayta, pare. Agdendennakayon ken ni Rachel. Irespetom koma met. Pasig a nasayaat ti ipakpakita ken iparpariknana kenka. Ngem kasta metten ti aramidem kenkuana. Ti napateg, pare, naragsakak iti ar-aramidek, ken naragsakak iti biagko. Ania? Ania? Ay, unayen ti kasta a panagayat, friend. Sika pay ti nagkiddaw iti pammakawan kenkuana, ket isu la ngaruden ti nakaaramid iti saan a nasayaat. Wen, friend, imbabakon ti pride ko tapno laeng saankami nga agapa. Ay, ti ayat nga agpayso aya. Makapabagtit no maminsan. Ha? Ti ayat no maminsan, maisakripisio ti amin. Ngem saanmo koma met nga itulok nga umabotkayo iti kasta, friend. Ania ti gapuna nga ibabam ti pride mo nga uray isu met ti nagbiddut? Saan a husto daydiay nga inaramidmo. Maruam laeng daydiay a tao no kasta, friend. Panunotenna nga uray paulit-ulitna nga aramiden daydiay a banag, okay laeng kenka, ta napakumbabaka. Which is very, very, very wrong. You know, you're tolerating his bad attitudes. Maawatam met siguro ti kayat a sawen dayta. Wen, friend. Maawatanka. Ket maawatam met gayam. Isu a pangngaasim. No biddutna, korektarem tapno agnakem. Ti maysa a relasion, saan nga ag-grow a kunada no kasta ti ar-aramidem. Naawatam? Dayta talaga ti parikut ken ni Rachel, friend. Ay, wen ngarud. Ay na, no addaak laeng idiay bar idi nakitana ni Marvin ken ti babai a kain-inarakupna. Ay na, marunaw ti lubongda. Ha? Ay, sika talaga. Ket wen met, no siak, saan nga umdas diay tungpa ken unget laeng. Pagikaruek ida. Ammo metten diay friend ta, nakaan-anos unay. Kitaem man, ni Marvin ti nagbiddut, ngem isu ketdin ti dimmawat iti pammakawan. Oh my gosh! Ay, diak man ammo iti daydiay a babai. Kunak la ketdin no saannan nga aramiden ken ni Marvin ti kas iti inaramidna ken ni Jason. Ngem isu latta met. Napatpateg kenkuana ti tao nga ay-ayatenna, ngem ti bagina. Wen ngarud, isu nga iti udina, kasta unay a pannakapasakit ti riknana no awan met laeng pagmamaayan ti amin. Ngem ala, saanta latta a mauma a mangpalagip kenkuana a self-love ti kangrunaan. Unay met daytan nga ar-aramidem, anakko. Isu a marmaruamen ni Marvin gapu met la kenka. Nanang. Ammom, iti kasta nga ar-aramidem, saanen a mabuteng diay tao nga agaramid iti saan a nasayaat wenno banag a makadadael iti relasionyo gapu iti panangkonkonsintim iti ugalina. Nanang. Saan met a dakes ti agpakumbaba wenno mangibaba iti pride. Ngem saan koma met nga uray kasta a banag. Uray agdadata a luklukuennaka, ibabam latta ti pride mo. Tapno laeng saankayo nga agapa. Saan a husto dayta nga inaramidmo. Pasensiakayon, Nanang. Awan dakesna no ungtam ni Marvin. Uray saankayo pay a nagkallaysa. Saan nga umdas dayta a rason tapno agaramid iti saan a nasayaat. Sika ti nakakaasi iti udi no kasta lattan a kanayon. Itayka kadi pay a simmangpet, Marvin? Wen, apay kadi? Kasta kadi. Itayka pay met gayam a simmangpet. Ngem dika man la nagluto iti pangrabiantayo. Ammom met a mabambannogak iti trabahok. Ti kayatmo, siak pay laeng ti agluto iti kanentayo. Unaykan? Ibagbagak laeng. Saanka koma nga agunget a. Saanak met nga agung-unget. Nabambannog datao, ngem kasta pay laeng ti ibagbagam. Ala huston. Pasensiakan no madi ti panangibagak. Aginanaka lattan, ta siakon ti agluto. Ayabankanto no makalutoakon. Nasayaat met. Awan gayam. Ti kayatko a sidaen, ket tay adda sabawna. Ah? Awan met ti mailuto a mabalin a sabawan. No awan, ania pay laeng ti ar-aramidem ngay? Inka gumatang a! Ngem rabii unayen. Ania metten? Ala huston. Sige ngarud, mapanakon. Mabiit laeng. Oh, apay a kasta ti langam, friend? Kasla naguneg ti pampanunotem. Ha? Parikutmo manen ni Marvin. Wen, friend. Diak ammo no apay a kasdiay metten ti pakpakitana kaniak. Ha? Saan met a sigud a kasdiay ti ugalina. Ay na, saanka a masdaaw, friend. Ammom metten iti maysa a relasion, naragsak laeng iti damo. Ngem no agbayag, ditan a rummuar ti saan a rumbeng a rummuar. Ay, sabagay met ketdi, a. Ngem ammom, adda met la dayta kenka, friend. Tubngarem koma met ngamin ni Marvin no ammom a saan a nasayaat ti ar-aramidenna. Isu met ket a natured nga agaramid iti saan a nasayaat, gapu ta naimulan iti panunotna nga uray aniat ar-aramidenna ket mapakawanmo latta. Kua ngamin, friend. Ay, diak man ammo iti bagik. Ay-ayatek ngamin unay ni Marvin. Isu siguro a kastoyak. Saan a healthy ti maysa a relasion no kasta a kanayon, friend. Tandaanam dayta. Kasangsangpetmo laeng a naggapu iti trabaho, ngem nagpeleska laeng. Rummuarka manen? Papanam? Adda napateg a papananmi kadagiti gagayyemko. Ania? Mapankami idiay La Union. Ket maysa, kaduak da Jordan. Kasangay ngamin ti maysa a katrabahuanmi. Isu nga agjajamingkami met a. Total, awan met trabaho inton bigat. Kasta? Amangan no mabalinnak nga itugot. Ha? Kua, saanen. Pasig a lallaki ti kakaduak. Narigat met a no mapanka. Sika laeng ti babai. Aglabaka laengen iti muringtayo. Ken agdaluska ditoy uneg ti balay. O sige, agan-annadka ngarud idiay papananyo, a. O, bigbigat pay laeng ngem immayka, friend. Sika pay ketdin ti nangriing kaniak. Ay na, saanak koman nga umay. Ngem itay nagriingak, ay na, naklaatak man iti nakitak iti Facebook. Ha? Ammok a saanmo pay a nakita, gapu ta kaririingmo la ket ngarud. Isu a siakon ti mangipakita kenka. Ania dayta aya? Mabiit laeng a. Facebook. Adda ita. Kitaem ti post a nakatag ken ni Marvin mo. Ha? Ti kunana kenka, pasig a lalaki ti kaduana a napan idiay La Union. Ulbod a lalaki. Siguro, saan metten a makuna a friend na laeng dayta a babai a kaduana dita picture. No saanak nga agbiddut, isu dayta diay babai a kaduana idi nga umin-inum idiay bar. Ha? Wen, isu dayta. Malagipko ti rupana. O, kitaem man dagiti pictures da. Nag-sweet da, o. Saan a kasta ti friend laeng. Maag laeng ti mangibaga iti dayta. Ti awanan bain a lalaki. Awanen. Saanmon a makita iti Facebook gapu ta indeleten daydiay a babai. Ay, malasda laeng ta na-screenshot ko. Agsagana daydiay kaniak inton makaawid. Ulbod a talaga. Uy na, sapay la koma ngarud ta ikkam iti pagnakmanna. Saan ket a sika manen ti agkiddaw iti pammakawan kenkuana. Oh, naggapuam, pare? Naggapuak man idiay La Union, pare. Nagja-jamming kami kadagiti katrabahuak. Kasta kadi, imbagam sa met ken ni Rachel a kaduanak, isu nga immay itay bigat ditoy balay. Sinaludsodna no agkaduata. Ha? Ay na, pare, kasta unay ti pungtotna sika. Nakitana kano diay impost ni Darlene iti Facebook a naka-tag kenka. Ania? Adda impost ni Darlene? Ay sus, napalaloam sa ketdi ti naginum idi rabii. Ta dimo pay ammo a nag-post ni Darlene, ket intagna pay kenka. Sa ket naka-public, adu a ti nakakita. Ania? Ala, agawidkan, pare. Inka agkiddaw iti pammakawan ken ni Rachel. Ania ti aramiden ni Marvin? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Self Love. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Donabel Aran, ken iti met direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti panangsuko ni Rachel ken ni Marvin iti maysa a bar, nakitana daytoy nga adda kaduana a sabali a babai. Nakapungtot ngarud ni Rachel gapu iti dayta a nakitana. Ngem isu met laeng ti nagkiddaw iti pammakawan, gapu ta ti kayatna ket nasayaat latta ti linnangenda ken ni Marvin. Iti maysa nga aldaw, nagpasiar da Marvin a kaduana dagiti gagayyemna. Iti kaaddada iti lugar a nagpasiaranda, nag-post ni Darlene iti pictureda, ket dita, nakita ti gayyem ni Rachel. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Self Love. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ne, naggapuam, pare? Naggapuak man diay La Union, pare. Nagja-jamming kami kadagiti katrabahuak. Ha? Kasta aya? Imbagam sa ken ni Rachel nga agkaduata. Isu nga immay itay bigat ditoy balay. Sinaludsodna no agkaduata. Ha? Ay na, pare. Kasta unay ti pungtotna. Nakitana kano diay impost ni Darlene iti Facebook a naka-tag kenka. Ha? Adda impost ni Darlene? Jesus! Napalaloam sa ket ti imminum idi rabii. Ta dimo pay ammo a nagpostda. Intagda pay kenka. Sa ket naka-public. Adu ti nakakita. Ania? Ala, agawidkan. Inka agpasensia ken ni Rachel. Nasayaat ta nagawidkan, Marvin. Rachel. Agpudnoka man kaniak. Ania kadin daytoy nga ar-aramidem kaniak, nga? Ania kadin dayta nga ibagbagam? Saanak nga agsao iti kastoy no awan nakitak. Adtoy, oh. Kitaem daytoy. Screenshots dagiti picture nga impost diay babai a kaduam idi naminsan nga aldaw idiay bar. Isu daytoy diay babai a kaduam idiay bar. Saan kadi? A kunam kaniak a gayyemmo laeng. Ania? Saanak a maag, Marvin. Tapno saanak a makadlaw. Apay, makuna kadi a gayyem ti kastoy ka-sweet iti pictures? Sumungbatka! Kua. Oh, apay a kasta ti reaksionmo? Sumungbatka! Ay, diak ammo a talaga kenka, friend. Uray siak a gayyemmo, saanka a maawatan no apay nga agan-anuska latta iti denna daydiay a Marvin. Friend. Saan laeng a siak ti mangibagbaga kenka a panawamen daydiay a lalaki. Ha? Friend, awan ti naraniag a masakbayam kenkuana. Friend? Ammom, ti tao a babaero, awan manamnamam iti kas kenkuana. Naimbag pay ti mammartek a, ta mabalin nga agbalbaliw. Ngem ti babaero, ay na, awan lat ammokon. Ay, saankayo pay met a nagkallaysa. Tapno ikulongmo ti bagim iti tuok gapu iti ar-aramidenna. Ikkam ti bagim iti wayawaya. Saanka nga agbalin a maag gapu laeng ken ayat. Makauman ti kasta nga aramidmo, Marvin. Ania aya ti problemam kaniak? Apay a kasta metten ti ibagbagam? Ania? Saludsodem pay a talaga no ania ti problemak kenka? Ania koma pay no saan a dayta kinababaerom? Ania? Nasaysayaat laengen a pumanawka ditoy balay. Mapanka iti ayan daydiay a Darlene. Total, isu met ti ayan ti panawenmo. Ad-adu ti panawen nga ipapaaymo kenkuana ngem iti siak. Saan aya? Nagadu metten nga imbagam. Ngem ala, no dayta ti kunam, di pumanawak. Ania koma? Ania? No ti pampanunotem ket mabutengak a pumanaw, nagbiddutka. Nagadu a babbai dita. Ania? Adu ti babbai nga aggusto kaniak. Isu a dinak pagsasawan iti kasta. Maawatam? Ania? Pinanawanen daydiay a Marvin ni Manang Rachel? Nanang? Wen, anakko. Isu met ti nakuna ni manangmo a Rachel kaniak. Ha? Nasayaat ketdi no kasta a. Husto la nga pimmanaw. Saan met a napudno ti panagayatna ken ni Manang Rachel. Sakit laeng ti ulo ti impaayna iti kabsatko. Ay, kasta met laeng ti pampanunotek. Ngem kasla masaksaktan latta ni manangmo gapu iti panangpanaw ni Marvin kenkuana. Talaga a masaktan, Nanang. Gapu ta ay-ayatenna unay diay tao. A saan met a napudno kenkuana. Ay, dayta a banag ti paggapuyan ni manangmo. No maipapan iti sabali a banag, nalaing met diay kabsatmo. Ngem no maipapanen ken ni ayat, ay, awanen. Ay, wen ngarud, Nanang. Ay, nakunak dayta, gapu ta panagkitak kenkuana, ket malipatanna metten ti bagina, gapu laeng iti lalaki nga ay-ayatenna. Friend, kunak man no okay kan iti panangpanaw ni Marvin kenka? Huh? Apay ngarud a kasta ti langam? Siguro, isu latta ti pampanunotem, ania? Ay, diak mailibak, friend. Ni Marvin latta ti pampanunotek. Uray pinanawannak, saan latta a nagbaliw ti panagayatko kenkuana. Ania? Naamirisko a diak gayam kabaelan no mapukawko ni Marvin iti biagko. Ipatayko la ketdi. Ay na, friend. Panagkunak, saanen nga ayat dayta marikriknam para kenkuana. No di ket, kinamaag. Unayka metten, friend. Unay met dayta a panagsasaom kaniakon. Imbes nga i-comfortnak, ngem saan met ta kasta ketdin ti ibagbagam. Ay, ikom-comfortka, friend. Ngem natangken ngamin ti ulom. Ay, diak ammo no aniat impakan kenka daydiay a lalaki. Ta uray saksaktannak, ibagam pay laeng nga ay-ayatem. Ay, maagka a talaga. Unayen ti kaanakak. Nalabes a talaga no isu ti agayat. Ay, nakunamon, adingko. Kasdiay no agayat ti anakko. Napudno, saan a linuluko. Ay, wen ngarud. Isu a kasta unay ti pannakapasakitna. Gapu ta kasdiay ti ar-aramiden dagiti lallaki nga inayatna. Wen ngarud, ay uray siak, Maasianak met unay iti kaanakak. Ngem mabusorak met iti daydiay a Marvin. Dina man la pinanunot ti pakasakitan ti rikna ni Rachel. Awan a. Gapu ta adda ngarud sabali a babaina malaksid iti anakko. Ay, unayen. Isu a husto laeng ta pimmanaw. Ay, nasakit pay laeng ti nakem ti anakko agingga ita. Ngem ammok a maaklonnanto met laeng kalpasan ti sumagmamano a bulan. Oh, apay a kasta ti langam, Manang Rachel? Kasla nauneg ti pampanunotem. Ha? Pampanunotem pay laeng daydiay a Marvin? Ha? Ay, Manang, ag-move on kan. Pangaasim ta lipatem daydiay a lalaki. Dimo kunaen nga agingga ita, ket ay-ayatem pay laeng. Dayta ti pudno, adingko. Uray kasdiay ti inaramid kaniak ni Marvin, saan latta a nagbaliw ti panagayat ken pammategko kenkuana. Unayen. Diak ammo no apay a kastoy ti riknak para kenkuana. Uray aniat aramidek, diak kabaelan a lipaten a kas iti ibagbagayo nga aramidek. Unayen dayta a panagayat. Isu a husto ti kuna dagiti dadduma a ti sobra a panagayat, saan a nasayaat. Ha? Ngamin, nagbalinka metten a maag gapu laeng iti daydiay a Marvin. Panunotem koma met ti bagim a. Bagim ti rumbeng nga ipategmo. Self-love a kunada. Don. Ammom, Manang Rachel, no ti bagim ti ipategmo, rumagsakka, ken lumag-an ti riknam. Laglagipem a naragragsak ti biag no unaen ti bagi iti amin a banag. Hello? Asino daytoy? Hello, Rachel. Siak daytoy, ni Marvin. Ha? Marvin, kumustakan? Nasayaat latta met. Sika, kumustaka metten? Okay laeng. Saludsodek koma no mabalin a sarungkaranka ita a lawas. Ha? No okay laeng kenka. Ngem no ibagam a saan, awan maaramidek. Umayka latta, Marvin. Welcome na welcome ka latta ditoy balay. Ay na, agyamanak unay. Agyamanak a talaga. Awan aniamanna, basta sika. Asino diay nangngegko nga immawag kenka, Rachel? Ah? Ay, kua, ni Marvin daydiay, friend. Ania? Apay nga immawag kenka? Sinaludsodna laeng no mabalin kano nga umay sumarungkar. Ket ania ngay ti insungbatmo? Wen kunak a, saan met a maiparit no bilang laeng. Ay, diak ammo a talaga kenka, Rachel. Diak ammo no aniat pampanunotem. Friend. Ay, pangaasim man. Ta dika agbalin a maag gapu laeng iti daydiay a Marvin. Lipatemon daydiay a lalaki. Ikkam koma met iti pateg ta bagim. Saanmo nga ipaay-amin iti tao a saan met a napudno kenka. Iti kaano man, saanka nga agbalin a naragsak no kasta laeng nga un-unaen ken ipangpangrunam ti sabali a tao. Ay, tandaanam daytoy nga ibagak. Un-unaem nga ayatem ti bagim. Naawatam? Ania ti kunam, anakko? Umay ni Marvin ita a lawas? Wen, nanang, isu ngamin ti nakunana kaniak idi naminsan nga immawag. Ania? Ay, anakko, agpampanunotka kadi? Nanang. Ay, panagkunak, maliplipatamon daydiay a tao. Ngem no apay nga immannugotka pay laeng iti kayatna? Nanang, awan met dakesna no umay sumarungkar. Awan met dakes nga aramidenna no bilang. Ania? Uray kaskasano, adda met nagkaduaanmi ken ni Marvin, nanang. Isu a saankay koma a kasta kenkuana. Ay, ania ngarud ti kayatmo, anakko? Paboranmi latta nga uray saksaktannak, kasta kadi? Nanang. Ay, makaammoka man laengen iti biagmo. Dika met dumngeg iti amin nga ibagbagak. Agdadata la ngaruden a dinaka ay-ayaten. Ngem ipilpilitmo latta nga ay-ayatennaka. Ay, kaanakan, saan koma nga agsakit ti nakemmo iti inam. Awan ti rumbeng a pagsakitan ti nakemmo iti imbagana kenka. Auntie. Panangisakitna daydiay kenka. Isu a kasdiay ti naisawangna. Ken maysa, husto met ti inam. Ha? Ay, uray siak nga antim. Makitak met a saan a napudno daydiay a Marvin kenka. No ti maysa a lalaki ket napudno ti panagayatna kenka, saanna a maaramid dagiti banag nga ammona a pakasakitam. Auntie. Kaanakan, agpanunotka koma a naimbag. Apay, kayatmo kadi latta ti masaksaktan? Auntie. Agpanunotka a naimbag, kaanakan. Agyamanak unay, Rachel. Gapu ta welcome-ak ditoy balayyo. Awan aniamanna, kunak manen. Rachel, pakawanennak koma a kadagiti nagbasolak kenka. Naamirisko nga amin nga inaramidko ket saan a husto. Ha? Nagbiddutak iti nagbalin a desisionko ti panangpanawko kenka. Ket aklonek a nagbasolak. Pinanunotko ngamin a saanta met a nagkallaysa. Isu a naaramidko ti kasdiay. Ngem nakaamirisakon. Rachel, diak ammo no mapakawannak pay. Ngem ikarik, no ibagam a napakawannakon, ket mayatka iti singasingko nga agsinnublianta, ipaneknekko kenka ti napudno a panagbalbaliwko. Promise, Rachel. Ania ngata ti isungbat ni Rachel? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Self Love. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Donabel Aran ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kinasarita ni Rachel ni Marvin maipapan iti pictures a naipost iti Facebook. Ngem naglibak ni Marvin. Kanayon met ti panangpalpalagip ni Lisa iti gayyemna a panawanna laengen ni Marvin. Ngem kasta unay ti panagayat ni Rachel ken ni Marvin. Napunnoan ni Rachel gapu iti panagbabbabai ni Marvin. Isu a naisawangna a pumanaw laengen daytoy. Dagus met a pimmanaw ti lalaki para iti sabali a babai. Kasta unay ti liday ni Rachel. Ngem kalpasan ti sumagmamano a bulan, agsubsubli ni Marvin gapu ta nakaamiris a saan a nasayaat ti nagbalin a desisionna. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Self Love. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Rachel, pakawanennak koma kadagiti nagbasolak kenka. Naamirisko nga amin nga inar-aramidko ket saan a husto. Ha? Nagbiddutak iti nagbalin a desisionko iti kallabas ti panangpanawko kenka. Aklonek a nagbasolak. Pinanunotko ngamin a saanta a nagkallaysa. Isu a naaramidko ti kasdiay. Ngem nakaamirisakon. Diak ammo no mapakawannak pay. Ngem ikarik, no ibagam a napakawannakon, ket mayatka iti singasingko nga agsinnublianta, Ipaneknekko kenka ti napudno a panagbalbaliwko. Promise. Sipud pay, napakawankan. Ay-ayatenka, Marvin. Ammom dayta. Ammom met no kasano ti panangipategko kenka. Ngem pasensiaka koman. Ha? Aniat' kayatmo a sawen? Pasensiakan, ngem saanakon nga umannugot iti kayatmo. Ay-ayatenka, ngem diakon kayat ti makisinnublan pay kenka. Ay-ayatenka unay, ngem saanen a kas iti sigud ti panagtalekko kenka ita. Rachel. Inayat ken impategka iti napudno, ngem naglablabeska. Naamirisko a saan a sika ti lalaki a maikari iti panagayatko. Oh, apay a kasta ti langam nga immay ditoy balay? Nakaskasdaaw. Ita man la nga immayka manen ditoy. Kua, naggapuak idiay ayan da Rachel. Ha? Awanen. Uray ania pay ti aramidek. Panagkunak, awanen ti namnama. Ania? Naamirisko amin a biddutko. Ngem ni Rachel, panagkunak, dinakon mapakawan. Ammom ngamin, amin a panagayat, anus, ken asi ti maysa a babai, adda pagpatinggaanna. Saan nga agnanayon dayta. Panunotem met ngamin. Amin a nagbasbasulam idi dakayo pay, ni Rachel latta ti agpakpakumbaba kadakayo a dua. Ngem nagpatingga metten a dayta, gapu met laeng iti aramidmo. Ngem ala, no la ketdi napudno ti panagbalbaliwmo, di ipakitam ken ipariknam kenkuana, bareng maay-ayom pay. Oh, apay a kasta ti langam, Rachel? Naguneg ti pampanunotem, a. Ay, pampanunotek ngamin ni Marvin, friend. Panagkunak, luklukkuek laeng ti bagik. Aniat' kayatmo a sawen? Pagbabawiam ti nalpas a naibagam kenkuana? Kasla kastan, a. Kinapudnona, agingga ita, ay-ayatek pay laeng ni Marvin. Saan a nagbaliw ti panagayatko kenkuana. Naibagak la daydiay. Ay na, Rachel, husto laeng daydiay nga inaramidmo. Dimo kunaen nga ibabawim. Lisa. No adda man nabatbati a panagayatmo kenkuana, ipaaymo lattan iti bagim. Lipatemon daydiay a lalaki. Awan ti nasayaat nga impaayna kenka idi dakayo pay laeng. Siguro, pinanawan diay babai a nangisukatanna kenka. Isu nga immay manen tapno padasennaka. Numaagka pay laeng para kenkuana. Ha? Ay, pasensiakan iti panagsasaok, ha? Ngem dayta ti pudno. Ay, ayatem ketdi ti bagim. Ipategmo. Dayta ti kangrunaan. Ay, manang, husto kadin dayta a panagpampanunotmo? Ay, kaska la mariribukan iti kasta a langam. Ammok a ni Marvin ti makagapu no apay a kastaka. Husto koman. Nalpas ngaruden a naibagam kenkuana a saan nga isu ti lalaki a maikari iti panagayatmo. Oh, dimo kunaen nga ibabawim. Ay, dayta ngarud ti parikutko, adingko. Kasla luklukkuek laeng ti bagik. Naibagak dayta kenkuana. Ngem kinapudnona, ay-ayatek pay laeng nga agingga ita. Pangaasim, lipatemon, manang. Inaramidna amin a saan a rumbeng nga aramidenna kenka idi dakayo pay laeng. Ay, isu a diak patien a saannanto manen nga uliten no bilang laeng. Adingko. Ag-move on ka ngaminen. Addanto latta maam-ammom a saan a kas kenkuana iti ugalina. Basta unaem nga ayaten ken ipateg ti bagim. Immay gayam ni Marvin ditoy idi naminsan nga aldaw, manang. Ay, ket wen, immay nagpakpakaasi iti kaanakam nga agsinnublianda kano. Ania? Ket, immanugot ni Rachel? Ay, saanen a. Ay, nasayaat no kasta. Kunak la ketdin no nakisinnublian manen iti awanan bain a lalaki. Ay, naimbag ngarud, ta nakapanunoten diay anakko. Wen ngarud, ammok a kasta unay ti panagayatna iti daydiay a lalaki. Ngem naimbag la ketdin a, ta saan a nakisinnublianen. Ay, ket nakaamiris siguron a. Nasayaat no kasta. Nakasingsingpet ti kaanakak tapno agayat iti babaero a kas kenkuana. Oh, dina idumduma ti kinaragsakmo no awan ti pampanunotem a sakit ti ulo. Saan aya, friend? Maragsakanak a makakita kenka a kasta ti langam. Naragsakka. Sika ketdi met. Ti la madmadlawmo. Sigud met a naragsakak, a. Uy, saan ania. Saan a sigud a kasta ti langam. Wenno, addan sabali nga inspirasionmo. Ay, amangan ketdi met no ilimlimedmo manen a nakisinnublianka iti daydiay a babaero. Ha? Ay, saan, friend. Diak kayaten a sublian ni Marvin. Kinapudnona, in-inutko metten a maaklon ti amin. A saan a dakami ti para iti tunggal maysa. Nasayaat met ta napanunotmo dayta. Hustoka iti kanayonmo nga ibaga kaniak, Lisa. Self-love ti kangrunaan. Ket wen, saanmo a marikna ti napudno a kinaragsak no un-unaem a kanayon ti panagayatmo iti sabali a tao. Tandaanam dayta, Rachel. Nay, nakapelleska met, anakko. Rummuarkayo kadi iti apo? Wen, nanang. Domingo ita, saan kadi? Mapankami makimisa. Ay na. Ay, maragsakanak man a makangngeg iti dayta. Idi ngamin, gapu iti sobra a panangas-asikasom ken ni Marvin, nalipatamon dagiti bambanag. Ni nanang met, busy-ak laeng idi, isu a diak payen masango ti mapan makimisa. Ala ngarud, inkayon iti apokok. Agan-annadkayo. Agyamanak, nanang. Maragsakanak para iti kabsatmo, anakko. Ha? Kas koma ita, napanunotnan ti mapan makimisa. Wen ngarud, nanang. Saan met a sigud a kasdiay ni Manang Rachel. Ay, sapay la koma, ta agnanayonen ti kasdiay nga ar-aramidenna. Wen ngarud, nanang. Uray siak, madlawko met ti panagayatna iti bagina ita. Saan a kas iti sigud a malipatanna ti amin para laeng iti lalaki nga ay-ayatenna. Hustoka, anakko. Ket sapay la koma ta nalipatannan daydiay a Marvin. Wen ngarud a, nanang. Isu ti makagapu no apay a nalipatan ni Manang Rachel nga ayaten ti bukodna a bagi. Gapu ta impaayna amin kenkuana. Ngem sinayang laeng daydiay a lalaki. Nasayaat man ta napanunotmo nga ipasiar dayta anakmo, friend. Wen, friend, nabayag metten a saankami a nagbanding nga agina. Wen a, gapu ta amin ngamin nga orasmo ken atensionmo ket adda idi ken ni Marvin. Ha? Isu a husto laeng a nagwinnaswaskayon tapno maipamaysam ti orasmo iti anakmo ken dita bagim. Wen ngarud, friend, nariknak itan a naidumduma gayam ti ragsak a marikna no unaen nga ayaten ti bagi sakbay ti sabali a tao. Now you know. Ay, isu nga addanto man sumaruno nga ayatem, saanmo koma nga ipaay amin a panagayatmo ken pammategmo iti dayta a lalaki. Ay na, friend, panagkunak, saanen a dumteng pay dayta. Inaklonkon iti bagik nga awan gasatko no maipapan ken ayat. dimo maibaga dayta. Ti kunam ketdi, nakaranaka laeng kadagiti lallaki nga awan arapaapda iti biag, ken lallaki a saanda a makontento iti kaayan-ayatda wenno partnersda. Ha? Ay, friend, adda met ni Rico. Idi pay laeng nga agayat kenka. Isuna laeng, ta ni Marvin ti pinilim. Agpadada a guapo. Ngem, ha? Babaero met daydiay a Marvin. Naimbag nga aldawyo, Nana. Ha? Ay, sika met gayam, Rico. Wen, Nana. Immayak, ta sarungkarak koma ni Rachel. Ha? No okay laeng kadakayo. Ay, awan parikut kaniak, barok. Isuna laeng, ta awan pay diay anakko. Ha? Ay, saan pay a simmangpet ni Rachel. Nag-overtime siguro, isu nga awan pay. Okay laeng, Nana. Urayak lattan, agingga't makasangpet. Hello, Donna. Hello, Manang. Rabiin a, ngem apay nga awanka pay laeng? Dika pay la agawid? Ay na, pasensiakan, adingko. Adda ngamin napateg a pagnami ken ni Lisa a gayyemko. Apay kadi, ita man pay nga immawagka? Agawidkan, Manang. Adda sangailim nga agur-uray kenka ditoy balay. Nakababain. Itay pay nga ur-urayennaka. Ania? Bisita? Asino? Asino koma pay? No saan a ti guapo a suitor-mo, ni Rico. Ania? Itay pay nga adda ditoy balay. Ay, nakababain kenkuana. Amangan no matuokan a mangur-uray kenka. Ay na, ibagam kenkuana. Baliwannanto laengen ti sumarungkar. Diak masango. Busy-ak. Bye. Pasensiakan, Manong Rico, ha? Ngem madamdama pay kano a sumangpet ni manangko. Ah? Busy kano. Ket nakunana a baliwamto ti sumarungkar. Kasta? Sige ngarud, adingko. Agawidak ngaruden. Pasensiakan a talaga, Manong. Ayos laeng, adingko. Awan pakadanagam. Urayak latta koma agingga a sumangpet. Ngem, amangan no rabiinto unay. Pakibagamto ngarud kenkuana nga immayak, ha? Ken pakibagam metten a kumusta. Wen, Manong, idanonko dayta kenkuana. Sana all, adda agur-uray. Sika talaga. Ti la manen ibagbagam. Siguro, no ni Rico ti inaklonmo idi, nasayaat koma ti panagbiagmo ita. Ania? Sikanto met ngamin. Daydiay a Marvin ti pinilim. Ngem babaero met gayam. Uray la agsusukot dagiti babbai iti biagna. Ay, saan pay a makontento iti partner-na. Kanayon nga adda reserbana. Ay, awanan bainna talaga. Ay na, nagadu manen nga ibagbagam, friend. Pudno met ti ibagbagak a. Ala, wenen. Isu a pangngaasim, dimon pabayagen ti panagdaton ni Rico kenka. Ammok nga isun ti the one mo. Hay, iti kanayonko nga ibaga kenka, saanak pay a ready para iti dayta a banag. Ken maysa, awan pay planok a maaddaan iti boyfriend. Naragsakak iti biagko a kastoy laeng. Ti anakko ken ti bagik ti pampanunotek. Ken priority. Sabagay, talaga nga adda point mo. Ngem saan koma met nga agnanayon a kasta, a. Ammok met ket a naka-move on kan ken ni Marvin. Ngem awan dakesna no ikkam ti bagim iti sabali pay a gundaway nga agayat. Basta ti kanayon a laglagipem, unaem ti bagim nga ayaten ken ipateg. Sungbatan ngata ni Rachel ti ayat ni Rico. Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Self Love. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Donabel Aran, ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Self Love. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Sikanto met ngamin. Ay, isu ketdin ti pinilim. Babaero met ngarud daydiay a Marvin. Uray la agsusukot dagiti babbaina. Saan pay la a makontento iti partnerna. Adda a kanayon ti reserbana. Ay, awanan bain a talaga daydiay a Marvin. Ay na, nagadu manen nga imbagam. Ay, pudno met ti ibagbagak a. Ala, wenen. Isu a pangngaasim a, dimon pabayagen pay ti panagdaton ni Rico kenka. Ammok, isun ti the one mo. Ay, kas iti kanayonko nga ibaga kenka, friend, saanak pay a ready para iti dayta a banag. Ken maysa, awan pay planok a maki-boyfriend. Naragsakak iti biagko a kastoy laeng. Ti anakko ken ti bagik laeng ti pampanunotek ken priority. Sabagay, adda point mo, friend. Ngem saan koma met a kasta nga agnanayon, a. Ammok met ket, naka-move on kan ken ni Marvin. Ngem awan dakesna no ipaayam ti bagim iti sabali a gundaway nga agayat. Basta, unaem ti bagim. Husto ka, friend. Naidumduma a talaga ti ragsak no unaen nga ayaten ti bagi sakbay ti uray asino dita. Ket wen met. Ngamin, no ipaaymo amin a panagayat ken pammateg iti tao nga ay-ayatem, sika ti ad-adda a masakitan, no bilang ta agsina wenno agwinnaswaskayo. Wen ngarud, kasta ti nariknak idi imparikna ni Marvin a saanakon nga importante kenkuana. Ngem at least, nakaibati met iti adal iti biagko. Ay, nasayaat met ta simmangpetkan, anakko. Pasensiakayon, nanang. Narabianak. Adda ngamin napananmi ken ni Liza a gayyemko. Kasta kadi? Ay, saanen a nakauray ni Rico, isu a nagawiden. Wen ngarud, nanang, immawag ni Ading Donna itay. Naibagana nga immay ni Rico. Apay, talaga kadi a saanka nga interesado kenkuana? Saan met a kasta, nanang. Ah? Kayatko la nga am-ammoen pay a naimbag ni Rico. Ammok met ti katataona. Gapu ta agkakalugarantayo. Ngem, Ngem ania, anakko? Basta, nanang. Kayatko pay nga agam-ammokami a naimbag. Iti kasta, no bilang ta aklonakto, saanak nga agbabawi a kas iti nariknak iti naglabas a kaayan-ayatko. Hey, unayen ti kastoy a biag. Ay na, apayen? Bigbigat met a nabarbartekka. Awan met la serserbi ti biagko. Isu nga agbartekak lattan. Agingga a malipatak ti agangas. Ania? Ay, unayka metten, Marvin. Saan koma met a kasta ti ibagbagam a. Apay ngamin aya? Aniat parikutmo? Awan sabali a parikut ken pampanunotek no saan a ni Rachel. Kayatko ken desididoak a makisinnublian kenkuana. Ngem panagkunak, awanen ti namnama. Ay, talaga nga awanen. Ammom kadi nga agdatdaton ni Rico kenkuana? Ha? Sino a Rico? Diay guapo nga engineer? Wen, am-ammom met gayam. Ket, agayan-ayatda kadin ken ni Rachel? Agdatdaton kunak. Saanda pay nga agayan-ayat. Kasta kadi? Ay. Sapay la koma ta saan nga aklonen ni Rachel. Ha? Ammok nga agingga ita, siak pay laeng ti ay-ayatenna. Diak la ketdi itulok nga agayat iti sabali ti babai nga inay-ayatko iti kasta unay. Rachel, naammoak nga agdatdaton kano daydiay a Rico kenka. Ania ita no agdatdaton kaniak? Adda kadi parikutmo? Saan koma met a kasta ti panagsasaom kaniak, a. Gayam, immayak, umayak agpakaasi. Dinak koma met isukat iti sabali. Ni, ania kadin dayta nga ibagbagam, Marvin? Saan kadi a nagwinnaswastan? Manon a bulan ti napalabas manipud nagbabaika, ken idi pimmanawka a kasla awan aniamanna. Ngem ita, no agsasaoka, kunam met la no impateg ken inayatnak iti daydi a kanito. Ha? Pinanawannak gapu iti sabali a babai. Isu a pangngaasim, ta dika agpammarang a kasla awan basolmo iti nagbanagan ti ayan-ayatta. Rachel. Ket ita ta naammoam nga adda agdatdaton kaniak, dika koman makibiang gapu ta nabayagen a nagwinnaswasta. Ngem, Rachel, awan ti closure iti ayan-ayatta. Isu a dika koma agsao iti kasta. Diak la impagarup a ti babaero a kas kenka ket kasapulan pay laeng ti closure. Idinto ta sika met ti nagbasol. Kayatko la nga ibaga kenka, saanen a masapul pay ti closure kadata. Ngamin, umdasen diay impakita ken impariknam kaniak a saan. Tapno makuna nga awantan. Sapay la koma ta maawatam. Nasayaat met ta saanka a rimmuar ita a Sabado, Rachel. Ay, kua. Ammok ngamin nga umayka ita. Isu a saankamin a rimmuar a nagpasiar iti anakko. Kasta kadi? Mabalin a rummuartayo. Kaduaankayo iti anakmo. No okay la kenka. Saanen, Rico. Next time to lattan. Sige, no dayta ti kunam. Wen gayam, Rachel. Kayatko la koma saludsoden kenka. Ah? Ti ania? Kayatko la nga ammoen no adda met la namnamak kenka. Ngamin, agingga ita, diak pay ammo no adda namnamak. Saan kadi pay nga umdas ti ipakpakitak kenka tapno mariknam nga ay-ayatenka met? Ah? Aniat kayatmo a sawen? Ay-ayatenka, Rico. The last time around, agayatak manen. Ngem diak kayat ti agibbat iti sao. Wenno aniaman a promise tapno laeng agtalinaedka kaniak. Aniat kayatmo a sawen, Rachel? I mean, diak kayat ti agkari nga ipaayko amin nga ayat ken pammateg kenka. Ngamin, saan a sika ti number one a priority no bilang laeng. Maawatanka iti imbagam. Maawatak ti kayatmo a sawen. Agyamanak no kasta, Rico. Ket sapay la koma, ta irespetom ti aniaman nga imbagak. Ne, sika met gayam ti masabatko, Rachel. Oh, sika met gayam. Kumusta? Ayos laeng. Sika ngay, kumustaka? Damagko nga agayan-ayatkayo kanon ken ni Rico. Ah? Wen, pudno. Nasayaat no kasta. Tapno sardengannaka metten ni Marvin a ririribuken. Ah? Kayatmo a sawen, saanka a pabor kenkuana? Saan. Uray nasingedkami nga aggayyem, saanak a pabor iti kinababaerona. Isu nga, husto laeng nga addan kaayan-ayatmo. Tapno sumardeng metten, ken saanen a mangnamnama a subliam pay. Wow! Nagmayat ti pormam ita, a, Marvin. Una, ipormaak man met iti kasta unay ni Rachel. Bareng agsubli ti panagayatna kaniak. Ania? Saanak a mapukawan iti namnama. Gapu ta ay-ayatek ni Rachel. No mabalin la koma nga isubli ti napalabas, inaramidkon. Ay, sika ketdi met, Marvin. Agdramaka man a kunakon. Apay, saanmo kadi nga ammo nga agayan-ayaten da Rico ken Rachel? Ania? Dinak man angawen iti kasta. Saanak a maangaw no kasta ti saritaan. Ay na, Marvin, saanka nga ang-angawen. Pudno ti ibagbagak. Ket no nasabatko ni Rachel idi naminsan nga aldaw, dinamagko no agayan-ayatdan ken ni Rico. Ket wen, kunana met. Ania? Isu a sardengamon ni Rachel. Panagkunak, nabirukannan ti napudno a lalaki para kenkuana. Ay na, kamaudiananna. Inaklonmo met laengen ni Rico. Ay, maragsakanak a talaga para kenka, friend. Agyamanak unay, friend. Awan aniamanna. Ket, kumustakayo metten ngay? Kumusta ti rikna ti adda napudno a kaayan-ayatna? Of course. Naragsak, friend. Isuna laeng, ta adda latta iti panunotko ti panagduadua. Ania ti kayatmo a sawen? Ay, diak ngamin maliklikan a panunotan nga amangan no aramidennanto met ti kas iti inaramid ni Marvin. Ay, panagkunak, tao met ni Rico. Ay, I mean, ammona a panunoten ti pakasaktam wenno pakadaksam. Saan a kas ken ni Marvin. Ay, diak ammo iti daydiay a tao. Gapu iti kinababaerona, adu ti mapasaktanna a babbai ket maysaka kadakuadan. Ha? Ngem, agtalekka ken ni Rico. Ayatem ken ipategmo. Ngem saan a 100%, ha? Saanmo a liplipatan ti kanayonko nga ibaga. Self-love ti kangrunaan! Adda pa man napateg nga ibagak kenka, Rachel. Ah? Ania dayta? Planok nga agkallaysatan. No umannugotka, a. Ha? Ngem no ibagam a saanka pay a nakasagana, maawatanka. Urayek nga agingga't agwenka. Awan ti makagapu tapno agkedkedak, Rico. Mariknak no kasano ti panagayat ken panangipategmo kaniak. Saan laeng a siak, no di ket kangrunaan ti anakko. Awanen ti sapulek pay kenka. Isu a no dayta ti kunam, umannugotak. Agyamanak unay. Nakaragragsakak iti dayta nga insungbatmo. Awan aniamanna. No adda man ti rumbeng nga agyaman, siak dayta, Rico. Kasta gayam ti planoyo, anakko? Wen, nanang, agkallaysakamin ken ni Rico iti kabiitan a panawen. Ay, nasayaat no kasta. Kamaudiananna, nabirukamon ti lalaki a napudno a mangayat kenka. Wen, nanang, ket pagyamanak unay ti Dios. Gapu ta uray kasta unay ti pannakapasakitko iti kallabes, dinak binaybay-an. Napukawanak man iti namnama, ngem naamirisko ita a ti Dios ket saan a managbaybay-a. Hustoka, anakko. Uray kasano ti pannakapasakitmo iti napalabas, adda latta namnama iti masakbayan. Isu a sapay la koma ta agtalinaed ken agnanayon ti ragsak iti nagbaetanyo ken ni Rico. Agyamanak unay, nanang. Maragsakanak met unay para kenka, Manang Rachel. Agyamanak unay, adingko. Kunak la ketdi no subliam pay daydiay a Marvin. Sika talaga. Namimpinsanen a nalipatak daydiay, adingko. No mabalin, diak kayaten a lagipen pay. Sika ketdi met. Ang-angawenka laeng met, Manang. Ngem congrats, ha? Siak ti karagsakan a kabsat ita, ta agkallaysakayon ken ni Manong Rico. Agyamanak, adingko. Nakaragragsakak, gapu ta nasarakam metten ti napudno a lalaki a mangipateg ken mangayat kenka iti agnanayon. Marvin? Rachel. Apay nga immayka pay laeng? Ania ti gagaram? Pangaasim, agsaritata koma. Awanen ti rumbeng pay a pagsaritaanta. Pangaasim ta pumanawkan. Pangaasim, saan pay a naladaw tapno urnosenta koma ti amin. Awanen ti rumbeng nga urnosenta pay. Naragsakakon iti biagko ita. Ket no aniaman ti naglabasta, lipatenta koman. Ngem pagyamanak dagiti pannakapasakit nga impaaymo kaniak. Gapu ta dagita ti nagbalin a karit kaniak tapno agtalinaedak a natibker. Rachel. Isu a lipatennak koman, Marvin. Ket tapno naragsak ti panagbiagmo, ken tapno maka-move on ka, ayatem met nga umuna dayta bagim kas iti inaramidko. Manipud pinanawannak, kitaennak ita. Naragsakak, gapu ta nasursurok nga ayaten nga umuna ti bagik, sakbay ti sabali a tao. Self-love, Marvin. Self-love. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Self Love. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Donabel Aran, ken iti met direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.